Ane siap menawarkan. Kebun buah tahu. Ah, iya bener boleh. Eta buah. Ngelabak, ayo kita ngelabak. Ini lihat, ini bagus ini. Lu Contoh dijual. Ini contoh apa barang mutur lu? Enggak, Pak, ini Oh, bekas dicoba orang-orang. Oh, enggak. Ini memang dari sononya begini. Biangnya ini ya. Iya, enggak. Iya, ini ciri, Pak ya. Jadi ini pakainya bukan disemprot. Ini pakainya disembah, Pak, gitu, Pak. Iya, Pak. Wangi. Jadi sembah gitu ya. Jadi nanti keluar asap, Pak. Wah. Keluar asap. Ketawa dong. Wah, ho, ho. Atau tidak, dia keluar asap sendiri nanti keluar ya. Ini parfum bagus, Pak, saya jual, Pak, ya. Kalau biasanya Bapak beli di toko-toko 60.000, saya jual 70.000, Pak. Dapat dua. Oh, beli Ini 70 buat dapat cewek dua. cowok. Cewek cowok bener bisa bener. Ya. Ini, Pak. Kalau ini parfum apa ini? Oh. Ah, maaf, Pak. Ini mah bukan parfum, Pak. Jadi ya maklum lah, ada hakim kalau mau palu gitu saya kasih, Pak, gitu. Oh, jual palu juga ya? Iya, jual mah. Ini, Pak, contoh buah, Pak, mau, Pak? Ini bukan contoh yang buah ini. Ini, si Bapak. Pak, ini banyak ininya. Ini banyak kemampuannya. Jadi kalau misalnya ya, iya Bapak naon eta aduh eleh eleh naon naon atuh. Iya kalau misalnya Bapak wajah mau berseri gitu ya, ini suara mau bagus gampang. Muka bersih makan ini gitu ya. Kalau suara bagus ini masukin, Pak. Ya, bener bagus, Bu. Ini buat rambut juga bagus. Ini coba aja dulu buat ngerok lidah situ. Ngomong melulu. Yes, Bapak, ini banyak parfum. Ini juga ada, Pak, buah, Pak. Lu sebenarnya dagang parfum, dagang buah sih. Saya jual segala macam, eleh, eleh. Selain ini apa lagi? Ada yang namanya, Pak, ya. Ini, Pak. Ini, Pak. Oh. Ini, aduh, Ini bagus. apa? Ini by press, Pak. Oh. Wangi. Itu buat cotret, so. Itu wangi, bener bagus, seger ya, Seger, Pak. Nggak ada baunya. Nggak ada baunya. Nah ini baru nih. Bau, Pak. Bau kecoa nih. Lagian parfum udah dulu. Pak, ini bener-bener dari kapal, Pak. Ih, Bapak nggak percaya, ini dari kapal tahun 1930 kapalnya, Pak. Tua ya. Iya. Ada nggak yang buat Yang lain, yang lain. deodoran? Deodoran. Ah, ini Pak bagus, Pak, deodoran, Pak. Lu kagak ngerti lu jual parfum. Ini buat cuci tangan. Kagak, Pak, ini deodoran. Kalau nggak salah buat kumur-kumur ini. Enggak, bener. Ah, masa sih? Spritus nih. Bukan, bener. Ih, masa tidak percaya Bapak ya? Aduh, banyak ini. Terus buat kulit berjerawat ada. Ah, kulit berjerawat ini bagus ya. Ah, ah. Ini buat bersihin mobil. Lu bawanya yang mana sih? Lah ini baru. Assalamualaikum. Mohon maaf, Ana akan memperagakan bentuk antifa. Rame ya kantor Bapak. Saya lihat juga ini Pak. Ana ingin menawarkan rumah beli. Anta mau beli rumah ana. Ada antifa 2 1. Lebar tanah 36 meter. Halamannya berbuah benda. Sebulan 750.000. Setahun berapa? Ayo hitung. Oh iya dagang naon itu tuan? Mana? Iya dagang naon iya. Hah? Iya dagang naon? Saya tidak dagang daun. Ada Pengantin baru. Pas pengantin baru. Ente berdua butuh rumah yang bebas banjir, tapi bisa hanyut. Ana siap menawarkan. Kebun buah tahu. Iya bener boleh. Eta buah. Coba. Ini nawarin rumah. Ana nawarkan rumah, baby. Mohon maaf. Ini kebanyakan injek kontak kali ya. Mohon maaf, suara anak rada serak-serak basah. Ente bisa ngasih uang di muka. Di mukanya siapa? Di muka anak. Maksud ana begini. Ente bayar di depan, ana terima di belakang. Depan siapa? Depan gimana? Maksudnya gimana? Uang muka. Uang muka. Saya bayarin uang muka. Yang mau saya bayar mukanya siapa gitu. Maksudnya. Ditanya dulu muka dia berapa. Oh, uang muka. Ana menyediakan ada rumah SSB. Rumah sangat besar. Ada lagi rumah SSSS. Apa tuh? Rumah sangat sulit, senam selonjoran saja susah. Ente mau halaman yang bagaimana, baby? Ya, kalau halaman, masalah aman, nanya apa, Pak? Baby, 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 baby. Baby, baby, shalala. Ini tempatnya di mana? Di pinggiran kota Jakarta atau tidak, Pak? Mohon maaf, biasanya yang namanya perumahan tidak ada di jantung kota. Kalaupun ada namanya apartemen. Enggak, ini perumahannya fiktif atau gimana? Nanti apa ngumpulin orang dulu baru dibangun rumahnya gitu. Saya sudah menyiapkan 300 rumah. Oh, sudah ada. Rumah keong. Saya boleh lihat ininya, Pak? Apa namanya? Brosur. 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 Brosur apa brojol? Brosur ya, brosur. Oh iya. Ini rumah ada kolam renangnya. Sebulan 250.000. Sini nggak kelihatan. Tapi berenangnya bareng sama kerbau. Ini halaman yang di hook. Hook, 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 hook. Hook, hook, hook. Maksud ana, kalau bentuk tanahnya agak melintir begitu, itu namanya hook. Oh, iya. Hook. Diranten tuh. Hook. Ya, itu disebutkan di situ rumah yang boleh dibilang untuk para pejabat. Oh. Pejabat. Pejabat. Ini pejabat. Pejabat, baby. Pejabat. Ini letaknya strategis nggak? Ada apa namanya? Strategis. Pertokoan. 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 Pertokoannya banyak, sekolahannya nggak ada ya? Sekolah ada. Oh, tempat ibadah ada. Tempat ibadah ada. Olahraga ada. Kolam renang ada. Oh iya iya iya. Yang ente mau tempat apa? Ya tempat ikan ada. Tempat ikan ada, bisa di tofelai. Oh, iya, iya. Kalau ente mau MCK, anak kasih 3 pintu 700.000. Ah, ini bos anak buah ente. Ada apa nih? Rebut-rebut, ah? Maaf Pak. Ini saya mau nawarin mobil Pak. Saya nawarin mobil tanah juga Pak. Oke. Nah, kan saya sudah begini ya. Berarti Ana dan teman-teman keliru. Saya sales juga. Gimana? Ya mobil sama tanah Pak kalau mau Pak. Sama parfum lu gua ambil ya. Ya. Emang sales? Saya sales. Oh bukan bos. Lah bos dari mana? Tadi mau aja sudah beragu lagi nerima orang lamar kerja. Jangan ngomong dong, susah banget bukanya ini.